Uvin lem nahi kit uvin, tuni a hi YouTube chungchang ana sei kit u hitin. YouTube ma hi apoimo pen chu 1000 subscriber le 4000 view hi ngai ahin. Hichi namu lou vai le chun YouTube video ijat sem in lang, video ijat upload in lang, ipi bol jong le chun nangin YouTube video a kona sum namu thei lou ahi. Sum mu kipatna pen chu YPP eligible hi theina chu 1000 subscriber le 4000 view hichi lhit ngai ahi ti chu het masat ding uva kan seinom ahin. Tuni a hi hicho hi iti bailam tah a mu thei ham ti ho chu ihin sei diu ahin. Aban le point li a hin sei u hitin. A point khatna chu dislike bol ho iti vet ding ham ti jong nen dong uvin. Hichong chu in sei diu. Aban le 1000 subscriber, 4000 view ti ho chu toh. Aban le point khat jong achaina a chu in sei diu ahin. Achaina chan ana ve le chun nang dinga jong hichi phatchomna hung hi ding, aban le nangin jong YouTube channel ho nasem mai le chun, gangtah a iti 4000 subscriber chu, 4000 views chu namu pai a, 1000 subscriber chu namu pai thei ham ti ho chu tuni a hi in sei diu ahi. Tua hi ka screen ana ve leu chun, hichiva hi kei a hi ve le chun jan ha jong chu kan vetsah tan, 62 subscriber bou kanei nalai jin, aban le 31 public watch hi nalai ahi, watch hour hi um nalai ahi, 31 bou hi nalai ahi. Hichi apoimo ahin, ahinla isei ma bang uva chu a point point a ihung diu ahin, tuhin a point masapen a chu dislike bol ho iti vet ding ham ti chu in sei diu ahin, itiham khat a nangin mobile a kona nabol lai le chun chom jep ding ahin, hijeh a chu mobile a kona jong hichi tobang a namu nom mai le jan ha kasei ma bang a na phone a chu Chrome browser hong in lang, Chrome browser a chu na email meh in lang, aban le Chrome browser a email nameh jou teng le hichelai a dot thum namu ding ahin. Hichiva kona chen lang option chu ve le chun, desktop site kiti khat um intin, hichi desktop site chu click khat vei nabol ding ahi. Click nabol jou teng le YouTube channel a chu nahung lut ding, YouTube channel a nahung lut teng le na logo chu meh in lang, YouTube Studio kiti na pen a chu nahung lut ding ahi. Nahung lut teng le hita hi dashboard na nahung ding ahin, dashboard chu hichi tobang a hi hung um ding ahin, hita hi ahung teng le tua hi analytic a nache ding ahi. Hichiva hi analytic a nache ahile, analytic a nalut teng le, hita hi dashboard chu hung doh kit ding ahin, hita hi ahung doh teng le tua hi ipi bol ding ham ti ahile, hichiva see more jong nameh thei ahi. See more jong nameh thei ahilou vai le hichiva advanced mode na jong nache thei ahi. Tuhin advanced mode na gameh u hitin, advanced mode na nameh teng le, Windows athah khat hita hi hung kihong ding ahin, hita hi ahung kihon teng le tua hi ve le chun, video na upload ho jat chu aumin, koiin ijat avet tam ahilou le, ijat watch hour um ham, hoilai video a chu ijat namu ham ti ho chan gei a hichelai a kona namu thei ahin. Ahinla tunia isei nom pen u chu dislike bol ho iholdoh nom u ahin. Hichi dislike bolna dinga chu hichi video banga hi namu nom ahile 41 views ahin. Hichiva hi plus sign namu ding ahin. Plus sign a hi khatvei meh in lang hichi langa hi ve le chun dislike um intin, like jong um intin, like versus dislike ti jong um intin. Hichi chu nangin hoichi chu navet nom ham? Dislike ahi ahile dislike nameh ding ahi. Dislike meh le chun hichiva kona hi namu thei ahitai. Koiin ijat dislike namu ham ahilou le, hoilai a kona namu ham ti ho chu hichiva hi hung doh ding ahin. Aban le hichiva hi iti ni a chu dislike abol ham ti ho jong hichiva kona a dislike ni ho jong namu thei ahi. Aban kit le hichi hoilai gam hon dislike abol ham, geography a che kit in lang, hichiva hi chen lang dislike meh kit le chun, hichi hoilai gam a chu dislike hung kibol ham ti ho jong chu namu kit thei ahi. Hita chu dislike ho hi avetna hichi tobanga hi kive ahin, koi in dislike abol a, koi in like abol ham ti ho jong chu hichea kona hi na vet jing thei ahi. Aban le sum na mu ahile sum ijat na mu tam ti ho jong chu hiche laia kona hi ijakai kivet thei ahi. Mo a kei a hi hiche monetize ahilou jeh a chu hitia hi hung kimu ahin, ahinla nanga chu itiham khat na monetize ahita a le chun ijakai hichea hi hung doh ding ahi. Hiche chu dislike vet dan ahin, dislike ijat um a ahilouleh kon ipi ti, hoilaiya kona dislike hung ham ti chu na vetdoh thei ahi. Ahilouva ahile tua hiche lai content a jong na che thei. Anina kan sei ding ahi tua hi. Content a chen lang hiche video pen hi dislike, hoiche video pen hi dislike na vet nom ham. Hiche dungjuia chu hichea hi na che a, aban le hichea kona jong hi na vet thei ahi. Hiche ahung teng le tua hi hichea advance mode na che kit in lang, aban le hiche plus sign me in lang, hichea hi dislike me le chun. Hiche laia hi kei a hi dislike um hah a, hijeh a chu a show lou ahin, dislike um hen lang le chun hiche laia kona kimu thei kit ahi. Nangho a chu video atam a dislike a um ahile chun na vet thei u ahi. Hiche chu ahin tua hi hiche vel le chun kei a hi video alhom lheh nalai jin, aban le hiche teni hi ken ikhat na video album editing kana bol masat pen ho ahin, kum ni lang, kum thum lang chi ahitai. Ahivanga chu hiche toh, hiche khat Vaiphei la gelgel ahin, ani ni a hi video editing kana bol masat pen eimi album lah a. Hiche ho chu ahin, nahon jong na vet nom uva ahile na vet thei u ahi. Tuhin dang khat ga sei kit u hitin, 1000 subscriber iti gangtah a nga thei ham ti chu ana sei kit u hitin. Hiche 1000 subscriber hi hahlou ahi, athengtah a sei dinga chu. Iloi ipai koma share iga bol a, hiche hoitah in video khat sem in lang, aban le hiche like nei na bolpeh u, hiche subscribe nei na bolpeh u, ti a, hita chu na bol ding ahi. Na bol ahile, na inko nangho chu mi 10 nahi uva ahile, mi 10 ho chun subscribe ana bol ahile, 10 subscribe na mu pai ta chu. Aban le mi 10 ho chun hoitah a na houpi a, amaho chun aloi ho khat le ni asei be kit ahile chun 1000 subscriber chu gangtah a hung lhung kit jeng ding ahi. Hiche chu ahin, ahinla amasapen a chu ahat pen chu ahile social media ho a hi share ana bol jiuvin lang, ahinla share na bol masanga chu admin ho hoitah a contact bol le chun hichea kona chu eiho social media ho, Facebook group ho a jong khu group khat na khu mi 1000 val val kium ahin, group ni tobanga chu request hoitah a ga bol in lang, athu toh hoitah a jih in lang, na video content chu ahoi pou va ahile chun mi jousen hita chu subscribe nan bolpeh jeng diu ahi ti jong chu iga sei thei u hintin. Tuhin 4000 view hi, hiche hah pen ahi, hiche iti mu ding ham ti chu hin sei u hitin. 4000 view hi athengtah a chu tua video isem ma bang uva hi a point hoitah a na koi a, content chu achet chetna chu hilchetna na nei ahile, mi chun khat ahetdoh ta ahile chun akhat jong chu ana vet nom kit ding ahin, tulai a atekahna serial ho ve ho chun nahet diu ahin, serial khat chu ivet na ahile anop laitah a hung kichai intin, akit teng le vet kit na ding khat hung um kit ji chu, kive nom kit ji chu, aban vet nomna khat hung um kit ji. Hiche tobang tah ma khu content hi hoitah a na sem ding ahi, content hi ngai chu. Aban le tu le tu a hi ipi viral ham, ipi thu hi che pen ham, hiche chu na het ngai ahi. Aban le na thilsem khat chu hoitah a research na bol ding ahi, adih ham, adih lou ham, hiche chu na hetchetna na sep ding ahi. Khutia view deina meimei a chu na mo sep a, na mo bol ahile chun injo khat le min nan tahsan lou ding, aban le na video dang ho jong koima nan vet lou ahile chun nang dinga vangsetna hung hithei ahin, ahinla hoitah a nangin, tulai tah a chu corona che hun ahin, corona thu chu hoitah a research na bol a, hoitah a nahet chet khat chu nal tah a, hitia chu explain bol le chun mi jousen na video khat seh seh jeh a chu ijat ham khat ahin tahsan ding, na video dang ho jouse jong ahin vet nom ding. Hitia chu ahin vet teng ule nangin view hours chu tampi earn nabol thei ahin, video nasem teng le minute 20 chunglang nasem lou ding ahi. Aban kit le video jong chu minute 5 noi nasem lou ding ahi. Minute 5 le minute 20 kikah a ho video hoitah a sem in lang, hoitah a professional deuva sem in lang, hiche chu mun chom chom a ga thejah le chun min ahin tam vetna ahile, hichea kona chu nangin view hours hi chomlou kah a nangah thei ahi. Khuti louva namoh sem sem a, a video namoh sausah a, mi khat in avet chu, mi khat in avet nai le pungkah khat avet theina dinga chu pungkah khat lang nasem ahile, hichea jong chu view kimu dih lou ahi. Min forward abol abol a, cut doh uva, a lailah a ahung thaset thim ahile, avet ji talou ahin. Hijeh a chu nangin thil nasei ho jouse chu a point nei chet chet na nasei ngai ahi. A point nei chet chet na hin sei in lang, ipi viral pen ham, tulai a ipi kithang pen ham, hiche khat chu naholdoh ding ahi. Ajeh chu video hi ahung kisem teng le mi jouse chun video jouse chu avet nom lou ahi. Tua kei a ho jong chu vele chun, mi tampin abona chu avet nom lou ahi. Amahon halkhat avet nom deu chu chomkhat avet jiuva, aban le ahung thaset teng le adang ho jong chu avet nom ji talou ahi. Hiche tobanga chu nangin hiche view hours hi ngah nge nati ahile, 7 minute, 10 minute kahepoi, 12 minute kahepoi, ahinla na video hiche 12 minute sung ham ahilou le 10 minute sung ham a chu hoitah a thu nasei ho chu a point nei tah a, a point nei chet chet na hita chu nasei ding. Aban le, a content chu kasei ma banga chu ipi popular ham, tulai tah ipi kon ipi ahet nom pen ham ti ho chu nahet chet masat ding. Aban le hiche dungjuia chu nasei ahile mi jousen hiche chu avet nom ding ahin, tuletua chu eiho lah a ga kisei in lang le Koubru mol aboi dan ho, tuletua eimi le Meitei ho kiboi lai tah ahin. Hiche ho bang khu hoitah a research bol in lang, hoitah a vettoh in lang, hiche a point chet chet chu nasei kha ahile, point khat seh seh nasei kha a kona chu mi jousen hiche chu ahin vet nom ding. Na video chu alhung kei a minute 5 seh seh hijongle, minute 5 sung chu mi 1000 in ahin vet nai le chun ijat ham khat hung pung be ding ahi. Hiche tobanga chu nabol thei ahi. Chule tuhin, achaina point kati pen chu ahile, achaina point kati jeh a chu nangai nom u ahin, point khat point ni ti kaseidoh jou kei ahitan, ahinla achaina point kanti a chu, achaina point pen chu ipi hi ding ham tia nangah u chu. Hiche tobang type ma chu nanghon jong kajou lhep neilou piu chu a, mo a idea nahet theina ding uva chu kasei ahin. Thil nasei teng le point, point, point a nasei ahile, achaina point pa chu ipi ham, mi jouse chun hiche chu catch abol got chu, hiche chu ahet nom chu, ipi ham achaina pen chu tia ahin het nom ahile, na video chu achai chan ahin vet diu ta chu. Akhuti lou va ahile chun nangin video chu mo sem a nasem a, ahilou le mo sutna nasutna, na boring ahi ahile chu koima navet nom lou ding ahi. Tua jong chu point li in sei diu ahin, point khat chu ahile dislike vet dan ahin, point nina chu ahile, 1000 subscriber lhin dan ahin, point thumna chu ahile chun, 4000 views iti lhit ding ham ti chu ahin, ahinla point lina pa chu ahile, iseidoh lou diu hi kati le, hiche vet nom jeh a jong chu akhen khat chun achaina chan navet mai thei u chu. Hiche tobang type ma chu, technique hi um ahin, hiche ho chu hoitah a nangin nakigol toh a, nasem ahile chun imacha nang naboina ding umlou, na video content ahoi a min avet nom a thanop pou ahile chun hichea chu, hoitah a nangin view hours chu na earn jing thei ahi. Aban le 15 minute in lang, 20 minute in lang, 7 minute hijongle, hiche 15 minute sunga nangin video nasem sunga chu ahithei chan a, motivate thei chan a, nakimotivate ding, mi vet nom thei chan a thil nabol ding ahi. Ahinla na thilbol ho chu adihlou nabol lou ding ahi. Adihlou nabol kalkal chu na video dang ho jong chu koiman ahin vet nom lou ding ahi. Subscriber ho khat in jan a comment a nin doh khat u hin donbut kit leng, hiche chu comment a jong chu ga donbut thei ahin, ahinla asao behseh jeh a chu i type tho teng le asao jin, hijeh a chu kana sei lou ahin, ahinla hichea in doh chu ahile ka channel hi mi koma subscribe ina bolpeh in kati le, subscribe nanga, nang channel hi subscribe ka bol popo le, login akiti ji e atiuvin. Hiche ho chu nang themmo ahipon, amaho themmo ahi. Video, na channel a chu, na channel chu avet teng le kasei ma banga chu, mobile apps a chu login, a email login abol chu ahivanga, browser danga Facebook ho vel a nathotna ahilou le, WhatsApp ho a nathotna ahile chun amahon hiche chu khatvei ameh uva ahile browser chom a hung kihong ding ahin, YouTube apps a chu hung kihong lou ding ahin. Hiche Chrome browser ho vel a hung kihon kha ahile chu aman Chrome browser a chu a email ana enter lou jeh a chu na email jit in kiti ji ahin. Hiche chu nang themmo ahipon, subscribe bol go hon a email sign in abol lou jeh uva chu boi ahiuvin. Ahinla amahon a email chu sign in bol u hen lang subscribe go leu, bailam tah a hita chu amahon jong subscribe nabolpeh thei u ahi ti jong chu kan seinom ahin, itiham khat na nanghon na channel jong highlight nin bolpeh uvin nati uva ahile YouTuber ho athah ho chun hichea kona jong highlight thei ahin, hiche request nan bol dungjui uva chu a detail ho nan peh diu, hiche ipi lang pang nabol ham na YouTube ma chu ahilou le na YouTube channel min ipi ham, asemnu asempa min chu ipi ham, detail tah a nin peh uva ahile hiche channel a jong hi phalese le, Kuki sunga mi 30,000 langin subscribe kibol ta chu, hita chu kithopina thei pen chu kan bolpeh thei nahiuvin, imacha peh angaipoi, hita chu free a highlight ikibol to thei u ahin, aban kit teng le hiche subscribe bol a hi eiho engse uvin imacha ibol nom ji pouvin, ahinla eimi ho YouTuber tampi um tauvin. Hiche YouTuber ho sese jong hin mi khat in channel thah ana hon ahile hiche chu abona ga ki subscribe peh hen lang le 1000 chu gangtah a inga diu ta chu. 1000 chu gangtah a inga diu. Aban le video hoi deu khat nan sem khat chu hiche subscriber jouse chun ana vet teng le 4000 subscriber chu gangtah a namu jeng ding ahi. Kei a jong hi masanga chu ken monetize ding, sum muna ding tia kana bol ahipon, kasei ma banga chu min thu eina doh ji jeh uva chu amaho tutorial chu kasempeh le hita chu view hung tam a, subscribe hung tam phat na chu, hiche jong hi monetize ga kibol hen u ta, monetize kana bol got na kan sem pat ahin, ahinla kasem pat na chu tukum tile hen, ningkum December lockdown ahung kichai jou a chu December lah a chu kan pat pan ahin, hichea chu monetize kibol hen tia kan pat ahin, ahinla kan thah pat na jong chu kei chun tutorial lang joh chu kichepi hen tia tutorial kana sem ahile koiman khuti tah a ana ve be pon, atam pen a chu 400 view, 300 view ho bou ahin, ahinla Burma thu ahung boi phat na hi Burma thu jong, nang jong Moreh lang nahi lou ham tia loi khat in ein doh doh jeng phat na chu ken jong kaga sempeh ahile hichea chu hetlou kah a 2000, 3000 hung lhing jeng. Akhuti phat na chu ken jong, hiche dih e kati a, news lang chu kaga bol kit na ahile tua jong hi mi tampin news lang joh hi avet nom kit tan ahi. Aban le hiche news hi ipi bol a a view hung tam ham iti ahile, eimi lah a chu mi jousen computer kinei lou, mi jousen computer lang hetna jong kinei lou ahi jeh a chu eiho langa chu hiche lang ho chu ibol teng le mi athanom hi lhom ahin, ahinla news iti teng le mi jouse phone choi jouse, thil, eipao he jouse chun hiche chu ahet nom ahin, hijeh a chu amaho jouse chun subscribe bol khel hih jongle hita chu ana vet uva ahile view chu atam atam jeng ahin, hijeh a chu tulai YouTuber thah hon jong, itiham khat na nanghon 4000 hour views chu lhit inge nati ahile computer lang tup hih uvin, itiham khat na tua corona thu ho ahilou le Koubru boina ho, Burma boina ho hi, hiche ho joh hi tup uvin lang bol leu chun gangtah a min angailhah teng le hoi asah uva ahile hichea kona chu nangin jong view hour tampi nangah thei ahi ti chu tu Tunia iga sei thei u hitan tin, hichan chu itiham khat na naboinau aum a, nahet nom u aum a jongle nin kidoh thei u ahin, achaina a kasei nom chu ahile, akit jinga khu video ana ve kit leu chun, sun video ahung ki upload masapa a khu iti natohna langa hi success thei ham ti ho in nasei diu ahin, ajeh chu mi tampi Kuki chate eiho jong hi IAS, IPS jong idimset tauvin ahinla mi tampi hi kei hi imacha kahipoi tia kisuhnemna ahiloule kigelnemna neiya, hita chu thil, ken hiche bol thei nge tia panla hi iumpouvin. Hijeh a chu amaho, hiche eiho nam sunga hiche ho tobang lunggel chu halkhat suhsang theina ding ahiloule kitilkhou theina dinga iti inatohna langa hi alen aneo hijongle success mu thei ham ti chu ihin sei diu ahin, hiche chu nahet nom maile jinga video pa khu ana ve kit le chun hichea khu iti success thei ham ti chu ihin sei diu ahi. Hiche chan chu tuni Kuki channel a isei thei u hitante, kakipah e.